isumaqarpunga una inuiaqatigiinni ajornartorsiutit kommunitsinni, kommuni avinneqarnerini nammineerluni aaqqiinavianngitsoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq S. Olsen kangia Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarluni immikkut kommuninngornissaa pillugu oqallinnermi taama isummerpoq. Nutaarsiassiinitta naajartulernerani Kalaallit Nunaata Radioani siulersuisut siulittaasortaavat Mette Steenholdt takusaqarfigissallutigu marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angutip siorna decembarimili tammarneqartup timaa Nuummi nassaarineqarpoq. Suna toqqutigisimaneraa politiinit maanna paasiniarneqarpoq. 32-nik ukiulik siornali tammaaneqartoq Amos Jonassen toqusimasoq nassaarineqarpoq. Nuummi maani qapiarfiusaami angutip toqungasup timaata nassaarineqarnera politiinut ippassaq ualikkut nalunaaqutaq sisamanngortorlu nalunaarutigineqarpoq. Kalaallit Nunaata Politiivini pigaartut pisortaat tusagassiutinut taama nalunaaruteqarpoq. Nassaartoqarnerata kingorna politiit, ambulancit qatserisartullu nassaarfimmut angupput. Tamatumalu kingorna toqusimasup ilaqutai nalunaarfigineqarlutik. Amos Jonassen siorna decembarip arfineq-aappaani kingullermik takuneqarnerata kingorna taanna maqaasineqartutut nalunaarutigineqarpoq. Angutip suna toqqutigisimaneraa paasiniarlugu timaa ullumi misissorneqarpoq. Allarluinnarmullu maanna sammisaqassaagut. Inuiaqatigiinni ajornartorsiutit kommunitsinni kommunit avinneqarnerini nammineerluni aaqqinnavianngillat. Taama Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq S. Olsen nunatta kangiata Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarluni immikkut kommuninngornissaa pillugu oqallinnermi isummerpoq. Tasiilaq Nuummiit 680 kilometerinik ungasitsigivoq. Immikkullu kommuninngussappata kangiani ajornartorsiutit aaqqinnavianngitsut borgmesteri isumaqarpoq. Isumaqarpunga una inuiaqatigiinni ajornartorsiutit kommunitsinni, kommuni avinneqarnerini nammineerluni aaqqiinavianngitsoq. Inuiaqatigiinni ajornartorsiutit imaaliallaannaq qaangigassaannginneri borgmesterip tunngavilersuutigaa. Massakkut oqallinnerit assigiinngitsut uanga nammineerlunga paasissakka aallaavigalugit misigissusermik aallaaveqarput. Taamaammat paasititsiniaagitta aatsaat iluamik taakku takusinnaalissavarput. Kommuni avinneqarpata sutigut pitsannguuteqassava, sutigut pitsaavallaanngitsumik innuttaasunik kinguneqarsinnaava. Kommunit 2019-imi kattussuunneqarnerata kingorna Tunumiut Kommuneqarfik Sermersuumut ilanngunneqarmat apeqqut taanna qaqilerneqarluartarpoq oqallisaallunilu. Kangiali immikkut kommuninngoqqissagaluarpat suut pitsaaqutaasagaluarnersut suullu kingunerisinnaassanerai ersarissarneqartariaqartut Avaaraq S. Olsen isumaqarpoq. Isumaqarpunga taanna ersarissarneqaqqaartariaqarpoq aalajangiiseqannginnerani imaluunniit isummersornissamut aalajangiiseqannginnerani. Nunatta kangiani innuttaasut immikkut kommuneqalernissartik kissaatigippassuk borgmesterip killilersornaviarnagu oqaatigaa. Uanga nammineerlunga kissaatiginnerpaavara innuttaasut amerlanerpaat kommunererusutaminik kommuneqassasut. Taamaammat kangiani kissaatigineqassappat nammineq kommuninngornissartik. Uanga nammineerlunga taanna soorunami killilersuiffiginavianngilara. Borgmesteritut arlaatigut oqallinnikkut kinguneqartitsiniarnersoq apeqqutigigatsinni oqallinneq tikilluaqqullugu akivoq. Kommunalbestyrelsimulli maannamut angussisoqarsimanngitsoq borgmesteri nassuiaavoq. Tasiilaq immikkut kommuninngortinnissaanut oqallinneq kommunalbestyrelsimi ilaasortaniit kissaatigineqarnerakku borgmesterimut apuussisoqarnikuunngilaq. Apeqqutaagimaasoq taava tassa kommunalbestyrelsimi qaqitsisoqassanersoq uunga sammisamut tunngatillugu. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsi 19-inik ilaasortaqarpoq, taakkunanilu arfinillit kangianeersuupput. Taakku sunniuteqarsinnaalluartut Avaaraq S. Olsenip nassuiaatigaa. Taamaammat ilaasortaatitagut periarfissaqartorujussuupput aamma kommunalbestyrelsi aqqutigalugu sunniuteqarnissamut. Tunumiulli imminni kommunitaassagaluarpata Inatsisartut aalajangiisuujumaartut Avaaraq S. Olsenip erseqqissaatigaa. Maanna nunatsinni pisuniiginnarluta nutaarsiassat naatsut saqqummiutilerpagut. Nuummi politiit angut tigusaq 29-nik ukiulik politeeqarfimmiit qimaasimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookimi quuppernerminni ujaaralugu ippassaq ataasinngornermi nalunaarutigaat. Angut taanna sakkortuumik pinerlussimasutut pasisaalluni ippassaq ataasinngornermi nalunaaqutaq 8-10-nngortoq tigusaavoq. Taanna illersuisunilu oqaloqatigiitsillutik qimaasoq politiit allapput. Pineqartoq maanna tigusarineqaqqereersimasoq politiit Facebookiminni ullumi marlunngornermi allapput. Tunumi nunaqarfiit isertoq dealerilaarlu nunarsuup sinneranut sapaatip akunnerata siuliani attaveeruteqqipput. Nunaqarfiit taakku marluk ulluni tallimani attavilussimasut Tusassip niuernermut pisortaata Nikolaj Christoffersenip oqaatigaa. Sumiiffinni taakkunani attaveeruttoqarnera attaveqaateqarfinni marlunni Tycho Brahemi UNORM-ilu atortorissaarutitigut kukkusoqarneranik silallu siornatigut nalaassimanngisatut peqquteqartoq nassuiaatigalugu. Nunaqarfiit taakku marluk TV-mut, raatiumut, internetsimut, oqarasuaatinut VHF-imullu sapaatip akunneranik siorna septembarimi aamma attaveqanngillat. Tamanna Tunumi piteqarnerata kingorna pivoq. Inuit marluk maannakkut attaveeruttoqarneranik nakkutilliiartortinneqarlutik attaveqaateqarfimmukartinneqarsimasut KNR-imut paasissutissiissutigaa. Isertoq aamma dealerilaaq maanna nalinginnaasumik attaveqaqilersimasut Tusassip ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Ilaquttannut nalunngisanulluunniit Danmarkimut poortukkamik nassiussiguit tigusisussap akitsuummik akiliitinnani nassiussarsiani tigusinnaanngilaa. Tamanna naalagaaffeqatigiinnerup iluani eqqumiiginarsinnaasoq Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Aaqqinniarneqassappalli EU-mit malittarisassat aporfiusut danskit kultureqarnermut utoqqatserpunga. Danskit akileraartarnermut ministeriata Jeppe Bruusip ministeriunerullu Mette Frederiksenip akissutaani erserpoq. Arktisk miljø, det vil vi rigtig gerne være med til at bidrage til. Nunatsinni Danmarkimut nassiussaq tigusisussap tiguniaruniuk akitsuummik momsimik akileeqqaartariaqartarnera naalagaaffeqatigiinnermi killeqarfitsigut aporfiusoq taamaattariaqanngikkaluartorlu Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Ministeriunerullu Mette Frederiksenip Aaja Chemnitz februarimi isumaqatigalugu oqarpoq. Juullimi tunissummik inuulluaqqussummilluunniit naalagaaffeqatigiit iluanni nassiussat tiguniaraanni akitsuummik akileeqqaartariaqarnerup piumasaqaataanera qinngarnarpoq. Akileraartarnermut ministeritta Jeppe Bruusip tamanna arajutsisimanngikkaa nalunngilara. Tamannalu misissuleruttorpaa. Ajornartorsiulli massakkut aaqqinneqarsinnaarpasinngitsoq danskit akileraartarnermut ministeriat Jeppe Bruus Folketingip Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaat aqqutigalugu Aaja Chemnitzimut akissuteqarpoq. Ajornartorsiut misissoreerini qanorlu iliorneqarsinnaanngitsoq danskit akileraartarnermut ministeriat Aaja Chemnitzimut akissummini ilisimatitsivoq. Akitsuusersuinermi pillugu inatsisiliornermik akisussaaffik Danmarkip EU-mut tunniunnikuuaa. Tassa Danmarkimi Kalaallit Nunaanni Europamiluunniit suliffeqarfiit tamaani najugalinnut tunisaat akitsuutaajarsinnaanngilagut. Nunani allaneersut internet aqqutigalugu nunatsinnut anngiortumik alapernaasernissaat pinerlunnissaalluunniit ilimanaatipilussuuvoq. Illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasarfiata ataaniittoq Center for Cybersikkerhed internettikkut nunatsinnut ajortumeeriniartoqarsinnaanermik siullermeertumik naliliinermini taama allappoq. Nunatsinni oqartussanut suliffeqarfinnulluunniit anngiortumik ukiut marluk iluanni alapernaasernissaq ilimanaatilerujussuuvoq. Taamaaliorneq nunatta pisuussutai uumaatsut pillugit niueqatigiinnermut tunngasunik suliaqarfinnulluunniit inuiaqatigiinnut pingaaruteqartunik ilisimasanik pissarsiniarnerusinnaavoq. Nittartakkakkut pisunik misissueqqissaartarfik Center for Cybersikkerhed taama naliliivoq. Ingammik nunat allat Issittumi politikkikkut soqutiginninnerat allanit pissaanilinnit Kalaallit Nunaat anngiortumik alapernaaserfigissallugu soqutiginarnerulerpoq. Taamaammat nunatta nittartakkakkut saassunneqarnissamut isumannaallisarnissaa pingaartuusoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Naalakkersuisoqarfinni aqutsisoqarfinnilu sulisut sullisigalugu oqarasuaatiminniit imaluunniit qarasaasianiit attuinnarlugit aquttakkaniit soorlu iPadiniit TikTokip appia ikkussimagunikku piissagaat piumaffigineqarput. Taama digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiup pisortaa Katrine Hjelholt Nathanielsen KNR-imut allappoq. Kinamiut appiutaat TikTok atuisup sumiiffia, attaveqarfii, nittartakkanik atuinera allallu pillugit paasissutissanik tigooraasartoq Center for Cybersikkerhed naalisarlugu CFCS taama allappoq. Tamatuma saniatigut appip atorneqarnermini mikrofoni assiliissullu aqulertarpaa. Center for Cybersikkerhed KNR-imut mailikkut ima akivoq: Kilitsissiat qarasaasiatigut Danmarkimut saassussisinnaaqisut CFCS naliliivoq. Ingammik Ruslandimiit Kinamiillu siorasitsiuarput qarasaasiatigullu Danmarkimut saassussiuarlutik. Kalaallit Nunaat aamma taamakanneq pineqarpoq. Taannalu pissutigalugu CFCS-ip kalaallit oqartussaasui TikTok pillugu inassummik ilisimatippai. Eqqakkat makku sumi tamaaniittut Frankrigip illoqarfiisa pingaarnersaata aqquserngani takussaapput. Eqqaavilerisummi suliumajunnaarput. Tassunga tunngatillugu siullertut takusaqassalluta nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. 5400 tonsit, tassa taama oqimaatsigisut Parisip aqquserngani sapaatiummalli eqqarneqarput aaneqaratillu. Sulisartummi peqatigiiffiani ilaasortat soraarnerusutisianut tunngatillugu aaqqissuusseqqinnissamut siunnersuutigineqartumut akerliullutik suliumajunnaarput. Tamanna takornariat naammagittartariaqarnerinik kinguneqarpoq. Well, French people are well known for their strikes. Franskit suliumajunnaartarnertik ilisimaneqaatigaat pikkoriffigalugulu. Uatsinnut kinguneqarpoq qimuttuitsummi ilaaffissaraluagut taamaatiinnarneqarmata. Naak pisoq Tuluit Nunaaneersumut Nadia Tokayimut kinguneqaraluartoq inuttaa peqqutaasumut paasinniippoq. And I know this, the pension reform is an international. Soraarnerusutissianut tunngatillugu aaqqissuussiniarnerit nunani tamalaani apeqquserneqartarput, nunanilu amerlasuuni ajornartorsiutaallutik. Takornarianut nunaqavissunullu misigisaq nuanninngikkaluarpoq, iluatsissappalli taamaaliortariaqarput. Ajunngitsormi anguniarneqarpoq. Peqatigiiffiit suliumajunnaaqqinnissamik pilersaaruteqarput. Nunalu tamakkerlugu akerliussutsimik pingasunngorpat takutitsisoqassaaq. Tamanna pissaaq soraarnerusutisianut inatsit ataatsimiititaliamut senatoorinik arfineq-marlunnik inatsisilerituunillu arfineq-marlunnik ilaasortaqartunit nassiunneqarpat. Ministeriuneq Mette Frederiksen Egyptenimut ulluni makkunani tikeraarpoq. Rusland nunasiniartartut nukissiuutillu mingutsitsinngitsut ulluni pingasuni tikeraarnerani sammineqartunut ilaasut DR allappoq. Naak ministeriuneq nunamut kisermaassilluni naalakkersuisulimmut tikeraaraluartoq tamat oqartussaaqataanerinut tunngassuteqartut qaqinneqarnavianngitsut Danmarkip nunani tamalaani pissutsinik misissuisoqarfiani DIIS-imi ilisimatusartuuneq oqarpoq. Mette Frederiksenip Egyptenimi oqaluuserisassani nassuiaatigilerpagit tamat oqartussaaqataanerat inuillu pisinnaatitaaffii eqqartugassanut ilaanavianngillat. Helle Malmvig DIIS-imi ilisimatusartuuneq DR-imut oqarpoq. Egyptenimilu præsidenti ippassaq naapereerlutik eqqartukkatik oqaluttuarilaarpai. أيضا تحدثنا عن الأزمة الروسية الأوكرانية وأهمية Ruslandimi Ukrainemilu ajornartoorneq ajornartoornerullu najummassisimanartup aaqqiissutissaanik nassaarniarnissap qanoq isumaqartiginera eqqartorparput. Najummassisimanartoqarneranimi sumiiffitsinni isumannaatsumik patajaatsumillu inissisimanissaraluatsinnut tamanna kinguneqarpoq. في منطقتنا وأهمية. Islandip ministeriunerata Katrín Jakobsdóttirip Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaanut Kievimut nalunaarutigineqqaarani ullumi marlunngornermi tikeraarpoq. Islandip ministeriunerata tikeraarnermini Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky naapissallugu naatsorsuutigigaa nutaarsiassaqartitsivik AP allaaserisaqarpoq. Unaarnaq 49-nik ukiulik Mette Stenholt KNR-ip siulersuisuini siulittaasutut Naalakkersuisunut toqqarneqarpoq. Taassuma Kalaallit Nunaata Radioata nutaaliaasumik sammiveqarluni ingerlanneqarnissaa suliassamini pingaaruteqarnerarpaa. Jeg kunne se, at jeg kan bidrage med nogle ting. KNR-ip siulersuisuini siulittaasunngortoq Mette Stenholt Air Greenlandimi Tele-Postimilu ukiorpaalunni atorfeqarnermigut ilisarisimaneqarpoq. KNR-imilu siulersuisuni siulittaasutut maanna toqqarneqarpoq. KNR pingaaruteqarami nunatsinnut inuiaqatigiit akornannillu aamma pingaaruteqartorujussuugami. Siulersuisuni siulittaasutut sulinissaminut takorluugaqalereerpoq. Taannami pitsaasumik aqutsineq pingaartitarinerarpaa. Inuulerinerlu misilittagaqarfigigamiuk KNR suliffeqarfittut nuannersunngortikkusuppaa. Sulisut suliffimmini nuannaarnissaat, ilorrisimaarnissaat pingaartillugit eqqarsarpunga tassuunaatigut tunniussasaqarsinnaasunga. KNR-imi siulersuisunngortut atuuffiat januaarip aallaqqaataani atuuffeqalerpoq. Taakkulu 2026 tungaanut atuutissallutik. Mette Stenholtillu suna anguniassanerlugu qularutiginngilaa. Motivenerusumik suliffeqarfik ulluinnarni radioomik TV-nillu sammisaqartunik eqqarsaatigivara taanna ineriartornissaa tapiiffigisinnaallugu. KNR-ip siulersuisuini kiinat nutaajusut saniatigut aamma KNR nutaamik pisortartaartussaavoq. Massakkummi pisortaasoq Karl Henrik Simonsen februarimi nammineerluni soraarniuteqareersoq siulersuisunngortut piffissami aggersumi pisortamik nutaamik atorfinitsitsissapput. Toqqaaniarnissamini Mette Stenholt tunngavissaaleqinngilaq. Nutaaliornermi aamma eqqarsarsinnaaneq kisianni aamma misilittagaqarneq radiokkut TV-kkut aamma tunngatillugu aamma pingaarutilik. Taava uannut aamma alla pingaarutilerujussuaq ima aqutsillaqqinneq aamma pingaaruteqartoq aamma taanna soorunalimi aamma ilanngunneqarumaarpoq. KNR-illu nutaarsiassaqartitsiviani kalaallisut oqaasilinnik tusagassiortunik amigaateqarnerup aaqqinniarnissaa unammillernassanngatippaa. Imatut isigivara unammillernartutut pissanganartoq. Kisianni oqaatigisariaqassavara ima nunatsinni taanna suliffeqarfissuarni allani aamma unammillernartuusoq. Imaanngilaq KNR-imi kisimi taanna unammillernartuusoq. Siulersuisunilu sulinissaminut isumalluarpoq. Takorloorpara uanga qanoruna taakku naalakkersuisut kisianni aamma KNR-imi aqutsisut suleqatigilluarlugit ataqatigiitsillugit ima unammillerneq taakku imaattorumaarigut, sulissutigiumaarigut. Kalaallit Nunaata Radioani siulersuisunngortut allat tassaapput Juliane Henningsen Heilmann, Masana Egede, Miki Jensen aamma Martin Chemnitz. Tassalu uagut nutaarsiassaatigut uani kanalimi tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppat Illeq Nuussuup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatinneqartoq malinnaavigisinnaavarsi. Uagut aqagu Qanoruumi nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.